729 kilohertz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Oras sa Radyo DZGB, alas 2:32. An oras hatod sa Indokang, Ginebra, San Miguel. May bagong tapang sa One Ginebra Nation. Drink responsibly. United Home. Bahay ko to. Protektado ng United Home. Bear Brand, 10 pesos lang. Siguradong kompleto sa tibay. Enervon C Tablet. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Wilkins Distilled. Most recommended by doctors. Alaxan FR, Ibuprofen, and Paracetamol Alaxan FR. Isang alaksan, tapos ang laban. Embassy Whiskey. Chill muna tayo. Neurobion. Neurobion. Helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Nido 3 Plus. Todo Protect with Nido 3 Plus. Mas pinatodo sa nutrients and is the only milk with Lactobacillus protectus tulong respiratory defense. Choose Nido 3 Plus. Downy. May bango na tumatagal ng 24 hours laban sa amoy pawis. Microban GT. Para protektado ang alaga, dapat 5 kasado. Mula sa Microban GT Disinfectant. Ang pamilya, mahalaga, dapat salang atamanun ta. Ini ang pundasyon nin komunidad para sa maray na futuro ta. Usapang pamilya, digdi sa DCGB. Giya para sa pamilyang maugma, nagkakasararo, may takot sa Diyos, asin disiplina. Mga tema para sa marahay na pagpapadalaga nin pamilya, asin iba pa. Ang gabos na yan, digdi sana sa DCGB. Sa programang Usapang Pamilya. Hep hep! Hooray! Ganun magiging ang sound mo niyan, digdig kang microphone. Makasugon so pick up. Araw good ka pag pigagaramit ki mga banal. Yeah. Nagiging banal man ang mikropono. Oh, minatultol ko yung mic. Kaya masurti yung kita mo niyan, kuya eh. Sige, Saturday! Siyempre, pag Saturday, Present! yan, present. Si Kuya Mike po sa tuya na kaibanan kuya na pagkahapon. Aldaw ning Sabado, Petsa 22 na. Kan bulan ning Mayo, taong 2021. Madali na. Ang Madali na mag-23. sa aga na. Sobra na bagang kabanga ang nakalipas. Oo. Ang kabanga baga 12. Oo. Alas 2 na. Usapang pamilya na. Sige, maray na pagkahapon sa mga paraantabay ta Luzon, Visayas, Mindanao, sa mga paraantabay ta dyan sa Inda mga harong-harong. Good afternoon tabi isa sa Indo, no? Yes, good afternoon naman kay Ma'am Helen Anyo Nuevo. Nagmamati da siyang ngunyan. Nag-chat sa ko sa aki. I-greet da si mama niya. Pirmi ini naghihinan yung sa satuya, kuya eh. Yes, Ma'am Helen Anyo Nuevo. Maray na pagkahapon po sa Indo dyan, ano? And happy birthday man sa mga nagkukumplian yung ngunyan. Nadi kuya eh. Lalong-lalo na kay Mama Bid Moral kang Kawayan Elementary School. And sa kabo sa mga nagsiselebrar kasi ng kumpleaños ngunya na pagkahapon, good afternoon tabi. Sige. At nagpa-fly away sa kuyang hair. Diba ako nagpa-upaw, Kuya Mike? Day ka pa man ki-sponsor kang conditioner shampoo. Bikini man. Diba ako nagpa-upaw social distancing ba? Correct, Paano nga maggupit? Ang gamit ito na sa mong gunting. So, pangawan ba? Grass cutter. Sige. Sa tuyang pag-uurulayan ngunya na pagkahapon, Kuya Mike. So, ano yan? Best policy? So, nagka-award ka, kane? Oo. Pero ang business ka naka-receiving award. Lingaw ko na. Lingaw mo na. Pero may award ka, kane. Lingaw ko na. Ano daw itong best policy? Aram mo, kuya, kung sisiya nagtaram ka yan. Sige ba ang taram ta nga? Honesty is the best policy. Sisi ka na nagtaram na original talaga. Di ko ba aram, Kuya Mike? Sarong presidente. Ngunyan maaram mo ta. Siya si US President Benjamin Franklin. Benjamin Oo. Franklin. Si Tata Benji.
Siya pala kani kuya yung original. Oh. Habang nagaanap kita ki-source kaning ano ta, na buklitan ko sa mga nababasa ta na, ali pa rin kay Benjamin Franklin. Pero may mga magagayon kuya na kahulugan nating tao si William Bennett manungod sa honesty. So, inibagang topic taon yan kuya, medyo related man ini sa mga nangyayari sa kapalibutan. Yes. Oo. Sabi nga ni ikang kanta to, honesty Is is the best. such a lonely word. Sabi ni William Bennett kuya aram mo sabi ni Manny William. Ano sabi? Sabi niya, ang honesty na dapat real. Tunay. Ang honesty na dapat tunay. Ang honesty dapat tunay. Oo. Real. Tunay. Tunay ka. Di honest ka. Honest ka. Tunay ka. Pero kung baka ka tunay, ayaw ka naman sa ibong. Bako ka honest. Yeah. Then, genuine, sabi ni William Bennett. Genuine. And bona fide. So nalalag tabaga sa ID. Ito pala na bona fide. Ang meaning ka to, honest. Honesty. Yeah, this name and the picture that appears below is a bona fide student of Aquinas University of Legazpi. Honesty. Real. Totoo. Yan. Legit. Legit. Sabi nga ni. Ni na Nataman daw lonely word. Natama mundo Paano sabi? Kung igwada ka na kuya sabi ni Diogenes sa ining cynic philosopher sa atin. Sabi ni Diogenes na pilosopo, kung igwa ka ngayang makua, magdalagang ka ngaya digdi sa Carthage buda digdi sa sa lugar tangay sa Athens. Magdalagan ka ngaya pag may nakuha ka ngayang honest na tao, daron mo sa kuya. Nagbalik suti dahil akong nakuha. Kaya Oo. diyan daan hadi duman sa kaya lonely word ang honesty. Ay. Wala dang nako sa pigpadalagan niya. Gustong sabihon da iki honesto. Wala. Iyan. So, estudyante ko iyo. Sa pangalan niya. Si Honesto Lorilla. Ay. Sige. So, mapagal daw Kuya Mike maging honesto? Mapagal. Uni nga ni, asaro pa sinabi ni William Bennett, honesty imbues lives with openness, reliability, and candor. So, pag dishonest ka naman, you seek shade, cover up, concealment, kumbaga may pigtatago. Pigtatakpan, Dahil mo pigtatago. bubuyagyag. Oo. Dahil mo nga pagtaram na yaon ako, sabi nga ni Papa nga, wala na siya. Pag-aro ka to, mga simpleng ehemplo kang pagiging dishonest. Ngunyan, may mga nangyayari sa satuya ngunyan sa palibot ako na masasabi ta, gari, bako magayon. Arong nga, halimbawa, so latest baga sa vaccination, so rest bakuna. Dati, dakulo so nagrili niya kaya sa Pfizer vaccine. Ang ginibo naman ngunyan kang mga matitibay tang leaders, di mo na nga ipagtaram ko anong ibabako na sa inda. Ini palan kuya duman sa definition ni William Bennett, malog ini duman sa concealment. May pigkukonsil. May shade. Piglala ka ninda, pigtatakpan ninda. Concealer. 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 Kaya, No. igwa palan kuya bako sa naigwa, dakul palan kuya kitang makukuha ang example ng mga tao na opposite kang honesty. So, kaya nga ni, saro pa duman sa patunay na honesty is such a lonely word. Lonely word. Kaya ngunyan, naaldaw na napatunayan ta na naman na nagiging lonely word pa lang talaga ang tataramo na honesty. Naku, mahirap ang arog ka. Oo, difficile talaga kuya Pero, igwa kitang mga kamidbid kuya na mga tao na pwedeng fictional character na opposite kang honesty ang pigpaparo kay Pinocchio. Masikat baga si Pinocchio na. Yes. Kada utik niya, Maalaba ang sa iyang dungo. Bako maalangkaw. Maalaba. Nag-aalaba. Marami, taday na nag-aalaba. Kung
kung araw pero kaya ng tawa, no? Pag kada utik mo, maalaban dungo. Igwa na maaraman. kinutik sa ralapid mo niya na dungo. Pero igwa ka kuya ay sa tunay na buhay na Pinocchio syndrome. Ano itong Pinocchio syndrome? Pinocchio syndrome? Pag nag-uuti, pag dahil siya nagtataram, inapot mo, pirang edad mo, dahil yung sinabi so totoo, nag-aaching, Pinocchio syndrome itong apod ka ito kuya Oh. bihira ito sa sarong tao na, kaya ito inapod na Pinocchio syndrome, naaraman kung nag-uutik itong nagtataram na ito. Maaching. Maaching siya. Or maabo-aro ka. May reaction May sa reaction lawas sa niya. Oo. lawas. Kaya baga, yan na saro pang may paagi baga kita na maaraman mo kung nag-uutik o nagtataram kito to. So, Lie detector test. may lie detector. Ito, dahil nakaipuan na, itong may Pinocchio syndrome, dahil mo na nakaipuan ng laganan lie detector. Dahil mo nakaipuhan na. Ano nasa na ito? O yan ang... Sa diri niya. Sa diri niya. Sa diri niya. Siya man sanang maula kan sa diri niya. Oo. Saro pang fictional character, so, The Boy Who Cried Wolf. Di So, ko yan inarabot. Daw mo. Di ko inarabot yan. The Boy Pwede Who- mo niya, boy to boy, Ano na? father na. Father na ito. May lumipas na ang panahon. Oo. Ini ba so The Boy Who Cried Wolf. So aki na nagutik na may wolf nga nagpapatabang sa pagduman ka mga tao. Dahil man ki wolf palan. Daw. So panduwa niyang instances na nagparasuriyo sa sa pigtubudan. Naramduman ko na yan. Oo. Naramduman ko na yan. Naramdaman. Inabot mo na. Naagihan na kan sa kong mata. Naagihan na. Naramdaman ko na. O ni saro, ano yung kung naagihan mo pa yun? Si Matilda. Oh, daw So, dahil ko na medyo si Matilda. Dahil si Medyo Matilda. ko Matilda. So, tagad naman sa mo. Ang author ganing si Matilda kuya si Hilaire Belloc. Ini sarong tula ini manungod sa sarong aki na babae na agid man duman sa The Boy Who Cried Wolf. Nagparasuriyo wini na may fire. Boring da so aki ining babae, boring da siya. Nagparasuri, nagapod sa telepono sa bumbero. Oo. May sulong niya sa mo. Pag duman kang bumbero, wala man palaan. Iyo. Para dagiti siya kang naka-star rin sa tiyaon niya. Ngunyan, so panduwa, totoo ng sulo, Nag-apod na. nagapod na, di dahil kada suriyo niya, dahil sa tigituruban ng mga tao, Oo. nakulong siya duman sa arong, No. Bako. nasulo siya. Naula sa Ini boyo. mas malala ini duman sa The Boy Who Cried Wolf. Matilda na nasulo dahil sa pag-utik. Dapat talaga pirming. Magtaram kito to. Iyo pala na no. Bako madali mananggad mga tugang. Kaya nga ni honesty is such a lonely word. Correct. No? Pero kung may mga fictional character kita kuya ay na nag-uorotek, maanap kita ki mga tao na mga modelo ki pagtaram ki katotohanan. Ayan. May bilbigaber saro daw na tunay na tao Tunay na tao na nagtatara. modelo sa pagiging honest. Pwedeng kato, pwedeng buhay pa, pwedeng nasa langit na, or pwedeng yaon sa likod mo. Dahil akong midbid. Totoo ko yun. Bidbid mo si Honest Abe. Dahil akong midbid. Yun ang kang pag-anap ta ki source ka na, yun yung pinakasikat sa honesty. Si Honest Abe. Kaya siya inapod na Honest Abe. Ang tunay niyang pangaran, si President Abraham Lincoln. Ang istorya kay ni Kuya ini President Abraham Lincoln sa pagiging honest. Kang aki pa siya, storekeeper siya, gari nagtitinda sa sarong tindahan. Oo. May nagbakal. Tapos so tinausay ang bayad sobra na diskubre ito ni Abe, ni Abraham Lincoln. Nakaali na. Tapos ang arungka ni arayon kuya mga 5 kilometers siguro ang arungka ning babae na customer, midbid niya, sa permi ng customer. Siguro mga sintabos man sana ang sobrang nabayad ka ito. Ngunyan, dahil sa talagang honest siya, pagkatapos kang trabaho niya, bangge, dinuman niya linakaw niya inuli niya duman sa sa customer niya, so sobrang naibayad kang sa iyang customer. Iyan.
Okay, saro ini sa istorya na may nag-ano kayo sa biography ni Abraham Lincoln. Dakulo siyang istorya, saro sana ining customer niya, nakangaki pa siya. Kaya sabi nga ni Duman na ang honest ngayang sa simpleng bagay, magiging honest man sa pagiging politiko. Correct. Isaro ito na naman na panduang presidente ito na namidbidan sa mga tataramon na honesty. Honesty. So baga ang naitaramta si Benjamin Franklin. Oo. So honesty is the best policy. Ngunya na panduwa si Abraham Abraham Lincoln. Oo. Ini totoo mga pangyayari ni sa buhay niya na talaga bako in fictional character kuya eh. And nagkapira pa digdi ang mga si Gandhi. Sa Yeah. yan si di ba? Siguro inabot mo na ini. Inabot ko na. Naabotan ko na kanso wasiwas. Mga magayon ni Kuyeta, pag una ta, honesty is such a lonely word. Pakubang pala. Igwa pala. Igwa pa lang kita mga modelo. Igwa pala. Ang sunod si George Washington. Yung nagluwas man ini. Inabot ko na yan. Inabot mo na si George. Inabot ko na yan. Taga Washington. Taga Washington. How about babae Babae. na honest? Ikaw ba? Bako siya na puro tamatang sa mga listener ta. Puro mga lalaki ngayon. Si sayang babaeng Si honest. Marilyn Monroe. Midbid ko siya, pero di ko siya namidbidan sa pagiging honest. Pero midbid sa ibang bagay. Oo. Anong bagay ito? Si Marilyn Palan iyan na pigsasabi mo. Basta. May nailing kaya ako kaiyan. Pero ini mga piga meron ta kuya. Mas igwapang mas nainot sa inda. Kang 3rd century BC, igwang sarong Roman general na nabuhay ka ito. Namidbid sa pagiging honesto. Si Atilius Regulus. Ini si saro siya. Nadakop siya kuya ikang kalaban, mga may gira so Carthage buda Rome ka ito. Nadakop siya kang Carthage. Kinulong siya. Ngunyan, habang naglalaban, nahiiling kang mga taga Carthage. Matadawag na sila ka mga Romans. Kinontrata na nila sa rong general. Papabuhian mo nga ika. Pero nga, itara mo nga na may peace treaty nga kita. Makikior nga kami ki kapayapaan. Papabuhian. Pero nga, pag dahil nga nagtugot, mangako ka nga na mabalik ka digdi sa kulungan mo pag dahil sila nag-uyon sa mga pag-iriba Mga Roman. Di naguli si Atilius, naguli siya. Kinauro niya sa mga lideres, dahil nagtugot. Sabi niya, unda abo nga yan makipagkasundo nga kikapayapaan duman sa taga Carthage. Mabalik niya ako sa kulungan. Dahil nagturugot sa mga mga kapwa niya, generals buda, mga statesmen duman sa Rome. Mapadara na sa nga kita, kiibang nga na lalaki na masadisay mo sa prisuhan. Dahil sa may word of honor siya, sa pagiging honesto niya, dahil nagtugot ining Roman general na si Regulus. Dahil nga muya nga dumamidbidan ang mga Romans na aruka, na dahil nga kamugtaka ng kauron. Kaya buminalik sa kulungan si Atilius Regulus para patunayan na iko siyang word of honor. Dahil siya nagutik. Honesto. No? Di ba? Pero duman siya nagadan sa Carthage. Dahil na siya nakaligtas. Oo. Ito ang mamundo. Pero sa istorya kang pagiging honesto niya, magayon. Yes. Kumbaga, word of honor. Yes. Diba? Palabra de honor. Palabra de honor. Kasabay yan sa example kuya ay sa pagiging honesto na dahil mo dapat pag-utikan ang sa imong kakontrata. Correct. Para iligtas mo na sa diri mo. How about kuya ng mga Pilipino? Ito, mga taga-ibang, tapos pwedeng Garadana, dahil na sinasat. Pero, part of the history. Part of the history. Ngunyan, latest, buda, Pinoy. Latest? Mga 2020. So latest, sa pinaka-late. Sa pinaka-late. Dahil sa pinaka basta, mga 21st century. Latest na naging honest na talagang suminikat. Pinoy. Yes. Naisip ako. Tara man, sana kuya, may dito sa oras ta. Ang inot kuya sa listahan, si Reggie Kabututan. Ano? Reggie
kabututan. Ay, kumagulog. Kaya, ulis to yun eh. Taga saan? Taga Baguio City. Baguio City. Na taxi driver. Mm-mm. Na-awardan siya sa pagiging honest. Na binalik niya so luggage Oo. kang sarong Australia na may laog na kwarta, documents, as in passport. Yo. Oh. Igwa man digdi sa Legaspace, Oh, sa igwa? tricycle driver. Oh, iko pa. Iko Oo. pa lang kita galing as. Igwa, dakol diyan na nag-uuli ning mga bagay na actually pwede na nga ninda iuli sarong ninda. Pero mas pinili ninda na iuli. Ibalik. Cellphone ito. Angel, ano? Cellphone. Yan, ha? Oo. May balik iyan kaya. Oh, no? ini taxi driver sana itong ito tricycle driver. Tricycle driver. Okay. Oo, mga matibay ang mga driver Basta kuya mga driver talaga, no? Oo, diyan mo mailing Kung na nagda-drive ka man, Kuya Mike? Ah? Kung nagda-drive ka man? Siyempre. Basta talaga mga driver. Ade, Iyo. Basta driver, sweet lover. okay. Sarong Taxi driver. Taxi driver. Oh, Pinoy ito. Oo. Pinoy. Taga Baguio City. Ngunyan, igwa pa saro kuya nangyari ni kang January 16, 2019. Si Jeffrey Almuhera, nagpig-uli niya so sarong envelope na may laog na US dollar na na-recover niya. Tinaw niya duman sa lost and found section kang airport. Dahil duman, natawan na siya reward. Yes. No? Tapos, iningan na si Almuhera. So, para linig ni kuya ito driver. Kunya naman, cleaner. Cleaner siya. Utility. Correct. Utility personnel. Oo, utility. Pero ang sa listahan kung pinaka-latest kuya uni kang January 25 pa sa kang 2020. 2020. Si Romel Nanyo sa Legazpi Airport. Saro man siyang cleaner, returned a bag left by a passenger with over 150,000 pesos. Yun na nga na yung sasabi ta. Pwede na kuta nindang iuli, pero mas pinili ninda na ibalik sa tagsadiri. Correct. Kung sige pa kuta kuya ang anap ko, dakulon ara mo kuya honesty is not A lonely word. nya bako man pala nini lonely word kuya na honesty. Yes. Tadakulon akong naiiling, dakulon kitang pwedeng maging modelo. Diba? Even like this ato sa station may nag-uuli ng mga wallets. Correct. Nag-uuli ng mga wallets, mga envelope, no? Pag gani, siguro ko talaga kaipuhanan tang i-practice ang pagiging honesto. Kasi parang may ano yan eh. May karma yan eh. May good karma. Good karma. Good karma. Good karma. No? Ayun, Kasi kuya, doang bagay halimbawa nailing mo na, dahil mo pakino, ara mo mas na konsistentag sa diri, dahil kang ginibo, ano so kwenta ta? Tapos parang parauti ka, may bad karma man sa imo. Yes. Balikan ta so mga presidente, mga taga-sign ito, mga presidente mentionar ko sa sayo mo kasubago, nagkatulo baga ito. US ito? Gabos ito US. Oo. Una ang apot ko sa mo niyan. May midbid kang presidente sa to Na na ano? agidig di sa topic ta. Naonisto? After daw. Naonisto? Kung babalikan tang history, ang inot na presidente tabaga. Pigiriwalan pa yan kung si Sedang inot na presidente hanggang ngunyan. Di isa ba ita pareha? Duwang nagkiklaim ka yan. Ang inot na si Andres Bonifacio, siya talaga nagtatagang katipunan. Oo, katipunan. Ang una man na pangalawang una, si Emilio. si Emilio. Yan, nagiriwal sinda. Oo. Hanggang sa ngunya sa latest. Oo. Aliw na to cut the story short, from the first to the present. Sa present. Kaya baga ngunya, sabi mo, karma. Ang tao baga na sabi ta kasubago, we should live on the light. Pag may mga pikukonsil ka, may pigtatarago ka, yaw ka duman sa opposite kang honesty. Kaya ini sa konteksto kang sa tong pamilya, bilang mga padre di pamilya kuya naaraman ka mga aki ta. Kung kita, sa pitik pa sana kang matata bilang ama, pag nag-iristoryahan ng aki, buda, magurang, mahiiling mo dyan kung ang Kung aki, totoo. kung nagtutubod ba sa imo, Oo. ma-comment. Kuminsan, pag ang komunikasyon sa loob kang pamilya bukas, bulaos mina-comment ang mga aki, hindi nga papadayaw sa imo. Si Papa ngayon, lansyon mo ngayon. Gurang na ngayon kami, lansyon mo pa ngayon ako. Kaya,
Sa harong baga, democratic baga kita kuya eh. Iyo, gabos may boses sa araw. Oo, sa harong. Maski sa Pilipinas, gabos kita may Yes. boses. Mm-mm. Kaya ngunyan, ang ano ta lang ade, so gare, Advocacy. ang ang mga tugon-tugon ta sa tuya ng mga listeners, sa mga kaakian, honesty is not a lonely word. Mhm. And dakul kitang pwedeng maging modelo na pwede kitang mag-arog. As in, pwede dapat na ni Kuya i-develop na honesty. Sabi ni William Bennett. Mm-mm. Sabi niya, dahil ka ngayon magtaram na sa mga kita bilang mga magurang, dahil kita magtaram kuya na pag nadakop ta ka ngayon nagutik, ang honesty nga is not a game of catch me if you can. Oo. Oh, pigdi-discourage kita bilang magurang. Nasa sadir ito. Correct. Dahil kita magparataram sa itong mga aki na dahil ka ngayon magpadakop sa ko. Oh, madidevelop nga kan sa aki na magiging tultul sa na ngayon pag may bantay. Yes. Naglalawag, may mensahe pala na kaakibat itong pigtataram ta bilang mga magur. Dapat Day ka i-rephrase. magputik. Aliyon mo na ito na araw ito. Magpadakop. Dahil darakupan. Correct. O, kaya bagangon niya, maski nga, sa pagsulog pa sa nakimask, Mm-mm. pagsunod sa health protocol, mga simple yun. Dakulo kitang nababalita, nagkadarakop. Iyo, pag may bantay man sana, saka man sana. Yan. Diba? Oo. Tama ka dyan, kuya. Pag sinda solo, pag ilingon ta na sana ko, pag may nakakahiling, saka lang minagibo kitultol. Mm. No? Pero pag kawara, ay inda ko lang. Diba? So, nade-develop pala iyan, Kuya Mike. Nade-develop din, kuya. Kumbaga, little by little, pun pa sa aki, kuya, ay dapat, araw ka to kay Abraham Lincoln, aki pa siya, mailing muna kung papasahin ng aki. Tapag nailing mo daan nagkikibad-kibad sa pagiging dishonest, aktibaran bilang magurang. Mm. Dahil mo pagpabayaan. Si Salo na tulos yan. Yes. Ayan, Nonoy, marinig. Sabi nga kan iba, puon pa sa nangyaykan sungay, piputol na. Piputol na. Piputol na. Yan ang magayon na, no? So, siguro ko pag na-practice ta ang pagiging honesto, Mhm. no? Mababawasan ang kadipisilan ta sa buhay. Correct. Mababawasan ang problema ta sa satuyang runa, sa satuyang bansa, sa satuyang nasyon. Diba? And may saro pang matali na si philosopher, si Immanuel Kant, sabi niya, honesty is better than all policies. Oh, iba man ito kay Bago- Benjamin Franklin. Best ito. Oo, honesty is the best. Pero para kay Immanuel Kant, honesty is better than Than all policies. policies. Mas urog. Muya niya lampasan si Benjamin Franklin Kant. Para mo, Kuya Mike, Ah. siguro ko pag na-practice sa 100% ang pagiging honesto, nakulo ng mayaman. Dako lang mayaman. Yes. Na paano kuya eh? Nadumduman mo so honesty store. Na tindahan yan, may tinda dyan, daing bantay. Correct. Iyo man ang Pag kuamo, mabakal ka. mabakal ka. Kung ako sutag sa diri kang tindahan, Haya, bukasan mo lang. bukasan ko lang. Iyo man ang Dahil ko ganda kay puhanan magbayad ki. Empleyado. Hindi, empleyado. Nakatipid ako. Di ba? Di mayaman ako. Iyo man ang ganda. May punto ka pa na ganun, kuya eh. Yan ang magayon na saro na ehemplo. Yes. Kang honesty. Yan ang honesty store mananggal. Very good. Naramdaman mo man ang ganito, Honesty kuya eh. store. Magayon ito. Yes. Para, to be honest, Oo. 3 p.m. na. Paano ka? Sabado naman. Oo, syempre. Maging honesto kita tabi Oo. mga tugang para sa karahayan asin kapanatagan kan sa tuyang sa diri man sana. Yes, boss. Diba? Salamat technical Kuya Ronald Baldo asin Richard sa IT department. Ini po si Kuya A and Si Kuya M. salamat abi sa kabos sa mga nagarantabay sa Sabado Giraray. Bye-bye. Sa inyong nadangog ang programang Usapang Pamilya. Abangan liwat sa aga. Salamat.